Gembiranya seseorang, gembira yang diperintahkan itu gembira di bintang mana? Gembira yang disuruh di dalam Islam itu adalah gembira ketika mengerjakan apa. Nah, disitulah diantaranya perlu kita ketahui. Dan gembiranya ini apakah termasuk gembira yang mendatangkan pujian Allah, atau sebaliknya gembira itu mendatangkan daripada celaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita dapat mengetahui agar jangan asal gembira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة على من دعا به أسلافنا الصالحون إلى حضرة الحبيب سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومشايخنا ومعلمنا ولذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها الأصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال الله تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سرته حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Para keluarga sebarataan rahimakumullah, alhamdulillah, dalam kesempatan pada malam hari ini tak terlepas dengan qadrat dan iradat Allah, hidayah, taufik dan inayah Allah, kita dapat bersama-sama kembali berhadir, berkumpul, bertemu di tempat ini dengan niat dan tujuan kita, yaitu untuk memperkuat tali silaturahmi antara kita sabarataan, memperkuat tali kekeluargaan ukhuwah Islamiyah antara kita sabarataan, dengan harapan perkumpulan ini mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala dan keberkahan, dan menjadikan kita termasuk orang yang selalu bisa membesarkan, mentazimkan, mengagungkan syiar-syiar Allah dan menghidupkan akan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga sabarataan rahimakumullah, di awal muqaddimah tadi kita telah bersama-sama memperdengari firman Allah Subhanahu wa ta'ala
yang mana di antara daripada ayat tersebut menerangkan, menjelaskan tentang masalah gembiranya seseorang. Gembira yang diperintahkan itu gembira di bintang mana? Gembira yang disuruh di dalam Islam itu adalah gembira ketika mengerjakan apa. Nah, disitulah diantaranya perlu kita ketahui. Dan gembiranya ini apakah termasuk gembira yang mendatangkan pujian Allah, atau sebaliknya gembira itu mendatangkan daripada celaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita dapat mengetahui agar jangan asal gembira, asal senang, asal bahagia aja. Perlu kita sadari, oh bahagianya kita, gembiranya kita, senangnya kita ini termasuk gembira, bahagia, senang dan dipuji Allah kah? Atau sebaliknya yang dicela oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, qul bifadlillah wa birahmatih wa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Katakanlah oleh Muhammad, dengan karunia dan rahmatnya Allah, falyafrahu, dengan karunia dan rahmatnya Allah, maka dengan yang demikian itu hendaklah kalian itu bergembira. Maka dalam ayat ini jelas menerangkan Allah bahwasanya kita diperintahkan oleh Allah agar gembira, agar senang diri kita itu pada ketika mendapatkan akan karunia dan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bagaimana seseorang itu gembira ketika mendapatkan rahmat karunia Allah? Pada ketika seseorang misalkan mampu mengerjakan kebaikan, mampu melaksanakan ketaatan, bisa mengerjakan ibadah, maka pasti akan timbul rasa senang dalam hati kita. Maka kesenangan yang timbul ini yang perlu dipertanyakan, apakah senang yang timbul dalam hati kita ini dipuji Allah atau dicela oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu perlu diantaranya kita bisa membedakan. Misalkan seseorang itu ketika itu mampu dia baca Al-Quran, ketika itu misalkan orang ini mampu dia mengerjakan satu ibadah, lalu ketika dia mengerjakan ibadah tersebut, kawa mengerjakan ibadah tersebut, ada timbul rasa bahagia, rasa senang tersendiri dalam dirinya. Nah, nang senangnya nang timbul ini nih, itu nang perlu dipertanyakan. Senangnya ini nih dipuji kah oleh Allah atau dicela oleh Allah, sekalipun nang dikerjakan itu kebaikan. Kalau masalah kejahatan yang digawi, nah itu sudah nyata, sudah bila senang itu dicela sudah. Tapi ini kebaikan yang digawinya. Misalkan pian sulit atau ngalih misalkan mengerjakan satu kebaikan, tapi kenapa waktu itu bisa pian mengerjakannya? Pasti timbul tuh senang. Nah, kita jadikan senang kita ini kayak apa supaya dipuji Allah, lalu kayak apa caranya? Nah, disinilah diantaranya para ulama mengatakan bahwasanya seseorang itu hendaklah dia gembira, senang itu karena karunia dan rahmatnya Allah, bukan karena ketaatan ibadah yang dikerjakannya. La tuprihuka ta'ah li'annaha barazat minka wafrah biha li'annaha barazat minallah. Janganlah menyenangkan akan engkau oleh ketaatan. Jangan sampai ketaatan yang kita gawi, kebaikan yang kita gawi itu menyenangkan kepada kita, lantaran kita senangnya apa? Merasa bahwasanya kebaikan ketaatan ini datang daripada diri kita sendiri. Tapi wafrah biha, bahagialah, senanglah kita dengan kebaikan itu. Kenapa senangnya? Li'annaha barazat minallah, karena ketaatan itu datangnya daripada Allah. Maka disinilah maka dikumpulkan daripada pendapat ulama. Yang pertama, kayak apa supaya gembira kita dalam ketaatan itu dipuji oleh Allah? Yang pertama caranya, ketika seseorang gembira melakukan ibadah, gembira melakukan ketaatan, lalu timbul senang, timbul bahagia, timbul kegembiraan, maka supaya dipuji gembira kita, maka di situ kita perlu menerapkan, aku gembira, aku senang ini bukan lantaran ibadah yang ku kerjakan, tapi aku senang gembira ini lantaran karunia dan rahmatnya Allah. Nah, Allah berikan kepadaku sehingga kawa aku mengerjakan yang demikian. Karena
Tidak semua orang bisa mendapatkan rahmat karunia nang kaya ini nih, nang seperti aku rasakan nih. Aku orang yang dipilih oleh Allah mendapatkan karunia tersebut, maka ini diantara yang membuat aku tuh senang, membuat aku bahagia, lantaran rahmat dan karunia-Nya Allah. Karena banyak orang-orang itu yang senang dalam ibadah, senang dalam ketaatan, tapi mereka dicelak kesenangannya oleh Allah lantaran melupakan caranya yang demikian. Jadi diantaranya yang pertama, nah apakah napian gawe? Apakah napian kerjakan? Ibadah apakah napian lakukan? Ketika pian kawa mengerjakan kebaikan, timbul rasa senang, maka jadikan senang itu dipuji oleh Allah dengan cara aku senang ini adalah karena rahmat dan karunia-Nya Allah. Nah Allah berikan kepadaku sehingga aku bisa mengerjakan kebaikan yang kayak ini. Ini senangnya dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, diantaranya lagi supaya gembira itu dipuji oleh Allah, ketika seseorang itu gembira melakukan ibadah, senang hatinya melakukan kebaikan, maka di situ timbul rasa senang, bahagia, gembira. Maka ingat, aku gembira ini lantaran apa? Lantaran Allah tuh masih sayang lawan aku. Amun Allah tuh kada sayang lawan aku, kada harapan aku bisa mengerjakan yang demikian. Amun Allah tuh kada sayang lawan seseorang, kada akan Allah tuh maulahkan jalan untuk kebaikan kepada inya. Maka dia akan selalu dibuntukan jalan kebaikan dan akan selalu dibukakan oleh Allah jalan untuk kejahatan. Itu tanda Allah kada sayang lawan seseorang. Sedangkan kita kalau mengerjakan kebaikan, aku senang, aku bahagia mengerjakan ini lantaran apa? Lantaran berarti Allah masih sayang lawan aku. Bukan masalah kita kawa menggawi kebaikan tersebut nah maulah aku senang, tapi lantaran Allah tuh nang sayang lawan aku lah, sehingga bisa aku mengerjakan kebaikan yang demikian. Jarang ada orang berpikir yang demikian. Ini dipuji oleh Allah, senang yang demikian, nang kayak ini dipuji oleh Allah. Makanya rancak kita mengatakan, pada ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan satu ujian, satu cobaan, satu kesempitan dalam hidup, maka janganlah kita mengharap bahwasanya supaya kesulitan dalam hidup ini menjadi mudah, menjadi hilang dengan cara menanggulanginya dengan hal yang dilarang oleh Allah. Maka hal tersebut kadang akan bisa mengurangi, meringankan daripada kesulitan-kesulitan kita, tapi malahan akan menambah kesulitan dalam kehidupan kita. Intinya, ketika kita misalkan ditimpakan satu ujian cobaan, nang apakah misalnya kesulitan dalam hidup, kesulitan di dalam kita itu, di dalam kehidupan di dunia ini ada kesulitannya. Maka ketika hendak menanggulangi kesulitan tersebut, jangan hendak mengambil jalan yang dilarang oleh Allah. Karena apabila kita mengambil jalan yang dilarang oleh Allah dengan harapan supaya menjadi mudah urusan kita, kada akan bisa mudah, tapi malah ditambah kesulitannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi sekaya apapun susahnya kita, kaya apapun sakitnya kita, maka belajarlah menanggulangi yang demikian itu dengan cara nang Allah suka. Maka Allah akan membukakan jalannya, Allah akan melapangkan urusan kita. Kalau sudah kita mengambil jalan pintas, jalan yang kada bagus, jalan yang kada baik, demi apa? Demi untuk meringankan beban kita, beban kehidupan kita, itu kada akan bisa, itu kada akan mungkin, karena itu akan menambah beban daripada kehidupan kita. Ini diantaranya, makanya dulu yang paling sulit ini, terkadang orang bersedekah tapi waktunya nang luput. Ini nang sulit tuh, nang adanya mustabihat tuh, ngalih bedakan mana halal mana kada. Kan kalau ia sedekah asalnya tuh dasar halal. Minum hamar, minum minuman keras tuh jelas sudah haramnya. Dan tuh jelas ngarannya halalnya jelas, haramnya jelas. Nang sulit benar ini sambatannya sedekah, tapi di baliknya itu ada kehendak nang ngalih. Guru, ini guru aina sedekahnya ada tapi nah. Lalu sambatannya sedekah, bisa orang nak calon. Ini nang alih benar deh, membedakan nang mana sedekah nang mana kada. Deh, artinya ada udang di balik batunya tuh. Sekalipun kada diutarakan, salah keandakannya. Caranya tuh lawas-lawas dahulu apa di bahasa andak yo mereka. Ini nang sulit benar tak. Ini kada mustabihat tuh lang tersamar ngarannya subhat bahasa kitanya tuh ngalih bedakan dan tuh nang sulit.
Makanya itulah apalagi nang jelas-jelasan sudah haramnya. Ini dan kebanyakannya. Ada salah seorang di antaranya aulia Allah. Datang orang bilang lawan sidin, membawa macam-macam. Ada nang wadai macam-macam nang dibawa buah-buahan. Termasuk waktu itu membawa pisang satu tundunan masak. Awajar sidin. Artinya nang ada ni cukup sudah, makanan nang buah-buahan ada ni cukup. Nah pisang ni hanya bawa bulek ada ni cukup. Kada ya guru ulun bastilah sudah mulai rumah mana bangakan nih nang gesenpian. Kada aja sidin na ada ni cukup aja bawa bulek. Masih aja penasaran kenapa ada akun menerima. Betakon kenapa pian guru jadi kada akun menerima pisang na satundun nih. Nang lain diterima aja. Ujar sidin, ikam tahu anak tahu kah pisang ni lain ampun ikam. Kada ujaran nanya ulun nang menanam bujur karena menanam tapi asal pungkalanya anak pisangnya ikam dapat di sungai. Di sungai larut. Diambilnya tanamnya buahnya itu orang menjaga benar. Kenapa? Kada tahu nang larut itu dibuang orang ka ataupun orang ka larut. Itu ngarannya mustabihat toh subhat tuh ngarannya kada kawam bidakan belum. Itu nah luar biasa. Dipelihara dijaga oleh orang yang demikian. Apalagi nang jelas-jelas haramnya. Apalagi sampai kita masuk akan ke dalam awak kita mendarah daging 40 hari para ibadah kebaikan nggak diterima. Baik amun berumur tu lebih pada 40 mesti ada sawan 40 tahun mati membawa nang kayak itu tah. Nah itu nang dikhawatirkan benar tah, itu nang dijaga tah. Itu jadi sebutin aja kita apabila pungkala awalnya itu orang tu ikhlas maka pastilah hasilnya, ujungnya akan mendapatkan kebaikan. Tapi bila awal mulanya toh sudah kada ada ikhlasnya, sudah pindah kada kakaruan, lihati ujungnya dihambatnya oleh buntut. Itu tuh sudah nang apa aja perkara bila diawali dengan bismillah bahasa kita aja dah. Artinya dengan perkara yang bagus, dengan perkara yang disenangi Allah, awalnya yang demikian, maka ujungnya lihat Allah akan memberikan, menumbuhkan berbagai macam kebaikan. Tapi bila sudah awalnya pungkalanya nang kada kakaruan, lihat akhirnya, lihat ujungnya, itu bisa dipastikan yang demikian. Jadi setiap apapun yang akan kita kerjakan, tanamkan niatnya itu nang dasar nang bujur agar kita mendapatkan hasil yang bagus. Itu diantaranya. Sama itu juga orang kaya orang berkabun juga bila asal hendak maharapakan nang buahnya aja pecang maharagunya kada kakaruan lapah atau pecangan sulit tuh pecangan. Itu diantaranya jadi perlu diantaranya apapun yang dikerjakan tanamkan niat himmah tuh tanamkan keinginan karena pepatah Arab mengatakan himmatur rijal tuhdimul jibal. Himmatur rijal tuhdimul jibal, keinginan himmah kekuatan cita-cita yang mendebu-debu daripada laki-laki itu bisa menghancurkan akan gunung-gunung. Artinya bila inya laki-laki itu sudah himmahnya keinginannya itu kuat, gunung aja itu hancur. Apalagi perkara hati wanita maginannya jadi jangan hendak dilawan-lawan. Bila hujan ng lalakian yang kayak itu jangan dilawan. Mun bangsa manusia aja, jangan kan manusia, gunung aja nang karas itu hancur. Jadi hati-hati benar tanamkan niat nang bagus nang benar diantaranya. Jadi itu nang pertama tadi supaya senangnya kita dipuji Allah, maka ingatlah ketika kita kau mengerjakan kebaikan, ingat ini karena rahmat dan karunia-Nya Allah. Jadi aku senang nih karena rahmat karunia-Nya Allah, bukan masalah aku kau menggawi ibadah ini. Karena rahmat dan karunia Allah nah Allah berikan lawan aku sehingga kau menggawi nang kayak itu nang aku senangnya karena aku termasuk orang yang dikehendaki oleh Allah mendapatkan rahmat karunia yang demikian. Karena kada sabarataan orang bisa mendapatkan yang kayak itu. Dan itu yang pertama. Yang kedua tadi bahwasanya kita senangnya ketika mengerjakan ibadah, ingat kita aku senangnya ini karena Allah masih sayang lawan aku. Yang ketiga, tentang dipuji Allah ketika kita bahagia mengerjakan kebaikan ketaatan, timbul dalam diri kita itu senangnya. Kenapa?
Karena senangnya aku ini adalah karena Allah masih menginginkan aku menjadi orang yang baik. Amun Allah kada menghendaki aku orang yang baik, pasti Allah persulit jalan kebaikan gasan aku. Idza aradallahu bi 'abdihi khairan ista'malah. Apabila Allah menghendaki seorang hamba dengan kebaikan, pasti Allah mudahkan urusan inya beramal, urusan inya berbuat kebaikan. Itu tanda Allah itu cinta lawan orang tersebut, tanda Allah itu menginginkan dia termasuk orang yang baik. Kawa kita beribadah, ingat kita yang demikian. Senangnya aku bukan lantaran karena aku kawa menggawi ibadah ini, karena aku senang Allah masih menghendaki aku menjadi orang yang baik. Itu dipuji Allah, senangnya yang demikian. Adakah senang nang dicela Allah? Ada. Pertama, senang nang dicela Allah, gembira nang dicela oleh Allah, nang kali disukai Allah. Pada ketika orang beribadah, kawan mengerjakan ketaatan, timbul rasa senang, timbul rasa bahagia dalam dirinya. Tapi bahagianya ini lantaran karena inya merasa kawan menggawi ini tah. Itu dicela oleh Allah yang demikian. Itu banyak manusia yang kayak itu. Bila inya kawan misalkan baca Al-Quran, kawan hadir ke majelis ilmu, alhamdulillah, aku kawan tulak ke majelis ilmu. Ingat situannya inya merasa inya nang kawan atau menggawi itu. Itu dicela oleh Allah. Jaka inya tuh senang nangka itu hadir ke majelis ilmu, alhamdulillah aku kawa hadir ke majelis ilmu, dalam hatinya karena rahmat dan karunia-Nya Allah, nah Allah berikan lawan aku sehingga aku nangkawa nangkaya ini. Nah itu dipuji oleh Allah. Tapi bila ditinggalnya nangkaya itu merasa inya sudah nang mengerjakannya, dicela oleh Allah Subhanahu wa taala sekalipun kebaikan yang dikerjakannya. Ini orang akan gugur termasuk golongan orang yang ujub. Orang yang ujub itu orang yang merasa dirinya nang mengerjakan, merasa dirinya nang kawa. Ini orang yang ujub. Nang kedua yang dicela oleh Allah, pada ketika dia itu senang bahagia mengerjakan kebaikan, maka dia dalam hatinya merasa inya ni kawa mengalahkan sudah nang lain dalam ibadahnya. Inya merasa inya ni termasuk orang yang hebat sudah dalam ketaatannya. Maka ini orang dicela oleh Allah, dan ini orang masuk daripada golongan orang yang takabur, mutakabbirin, orang yang bersifat sombong. Ujub lawan sombong beda tipis. Tapi kalau inya ujub kada ada bala lawanan lawan orang, merasa inya nang mengerjakan, merasa inya sudah nang kawa. Tapi kalau inya takabur, pasti ada lawanannya, merasa hebat dari nang lain, merasa kuat daripada nang lain. Nah itu kawa melebihi daripada nang lain. Nah ini diantaranya. Jadi jangan tertipu dengan yang demikian. Jadi kawa mengerjakan ibadah, jangan merasa kita kawa mengalahkan orang sudah, jangan. Nah, lihat di atas langit masih ada langit. Kemudian yang ketiga yang dicela oleh Allah, gembiranya seseorang ketika mengerjakan ketaatan ibadah itu, ketika dia timbul bahagia, timbul senang, lalu ia merasa ia ini berhak sudah mendapatkan pahala, ia berhak sudah mendapatkan surga. Ini orang dicela oleh Allah, dan gugurnya termasuk orang yang idlal, yaitu orang yang tertipu dengan apa yang dia kerjakan. Yang merasa ibadah yang dia kerjakan ini merasanya udah dapat pahala, kawa masuk surga sudah, ada harapan, gak ada gampang-gampang hendak ke surga. Cuma ibadah kita ini banyak nang akhir, ibadah kita banyak nang kada bagusnya, terkadang niatnya nang kada baik, terkadang macam-macam timbul yang merusak akan ibadah kita. Nah disinilah jangan sampai ada timbul prasangka dalam diri kita ketika kita mengerjakan ibadah ini kita berhak dapat pahala, kita berhak masuk surganya Allah. Jangan yang demikian, karena yang demikian itu senang gembiranya akan dicela oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada 3 cara gembira yang dipuji Allah, dan ada 3 di antara hal gembira yang dicela oleh Allah. Jadi bisa-bisa kita hanya mentalaah. Setiap kali kita senang gembira dengan kebaikan, ingat akan nang kaya apa, nang dicela, nang kaya apa, nang dipuji oleh Allah. Nah mestinya yang demikian, jangan asal gembira aja. Karena kata Allah tadi, qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalik falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Itu diantaranya yang mesti kita laksanakan, kita kerjakan. Para keluarga sabarataan rahimakumullah, mungkin hingga sini aja yang dapat kita sampaikan. Soalnya suara bilang kada ada lagi timbul, dan mendadak kananya tadi isi acara di Danggung tadi sudah pertengahan selesai, bermula pindahin Batok sudah. Nah jadi sampai sekarang ini, dan mudah-mudahan hampir kena muliknya.
Jadi ke sini aja dahulu apa yang dapat disampaikan. Salah hilaf ulun banyak-banyak minta maaf, minta ampun, minta ridha. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. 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 سيدنا محمد رسول الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بديت القبول إلى حضرة طه الرسول بسر النبي وآله وبسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل واجعل ثواب ما كرمه من القرآن العظيم ومحلا له من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله وما صبح له من قول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وما فعلناه من أفعال الخيرات بهذا المجلس وما صليناه على نبينا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم هدية بالغة ورحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ذلك ونهديها إلى حضرة الحبيب سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح سائر الأنبياء والمرسلين وأصحاب رسول الله أجمعين وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا لروح ستة خديجة بنت هاج بصري ثم إلى روح حاج بصري بالتمام. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما. اللهم اجعل قبرهما روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهما حفرة من حفر النيران. اللهم افتح أبواب السماء لروحهما واجعل الجنة مثواهما ومأواهما برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين